Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici même, Bassin Labou, pour cette émission Parole d'artiste où on a le plaisir ce soir d'avoir un grand de la musique de La Réunion, un ségatier avec nous. Oui, un ségatier. Il s'appelle Ignace, Ignace Alma. Il est avec nous. Mais avant d'aller voir Ignace, j'ai quelqu'un aussi avec nous qui fait le Kanal Austral. C'est lui aussi qui, tous les semaines, vous fait vivre au son de son petit guignol avec la casquette écrit sur Kanal Austral, là, il s'appelle Rodin, son petit guignol, là. Enfin, moi, j'appelle ça comme ça, moi. François Auré. François Auré est avec nous aussi aujourd'hui. Koman i lé, François ? Lé kontan d'èt la. Lé kontan d'èt la, hein ? Lé vréman ere d'èt, Rodin va bien ? Rodin, oui, va bien. Ouais, ouais. Au fait, ou koné son nom de famiy, Rodin ? Oui, mi koné, mi koné. In kamarad pou ou. Voilà. Ouais, ouais, Rodin, parske kamarad pou ou. Rodin, kamarad pou ou. Merci de nous faire le plaisir d'être avec nous ce soir ici dans cette émission-là, parce que nou na le plaisir d'avoir un grand de La Réunion ce soir avec nous, là. Ah, la, nou néna in bébèt, in bébèt, enfin, sé pa in vilin bébèt, hein, in bon bébèt. Ouais. In bon bébèt. An plis, li pans o zartis ke lé dan lé zil d'à koté, dan l'océan Indien d'une manière générale. Ouais, ouais, ouais. Li lé partazèr. Ouais, ouais, hein, Ignace. Ignace Alma. Ah, voilà, Richard fait un gros plan sur Ignace. Ignace, comment ça va ? Ça va bien. Bonjour Jean-Claude. Bonjour François. C'est un grand plaisir. Mi remèrsi zot dé d'invit amoin. Ah. Parske avan, té rienk aou té invit amoin, zordi néna dé. Ah, nou lé a dé, nou sé an fors, nou, la. Zordi dé i invit amoin. Mèrsi. É tout demoun osi, bonjour. Ignace, ou la shanzé de look sé dernié tan la, kosa la arivé donk ? É, bin, konm di banna, ou lé in ti pé pli blan, mé avèk le locks kan mèm, hein. Voilà, la, sa sé in tèt 2023, sa. 2023. François, ou té koné sèt tèt la ? Oui. Non, an fèt, la, li oz pa dir la, hein, mé an fèt, li vé fé Père Noël pou la méri Saint-Leu. Donk, li antrèn in pé déza sur le look. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Ou sa surf, on peut dire ça. Ou sa surf sur les vagues de Saint-Leu en locks, ah ouais, hein, et avec une barbe de Père Noël, hein, oui, exactement, hein, pour ralentir le bateau dans les vagues, hein, comme ça, tiens. Alors, bien sûr, François lé au courant de présence aujourd'hui, et François aussi, lé la parske sé François ki la organizé sa. Ou vien de sortir un morceau, une dernière chanson là, une interprétation, mi pé dir, hein, d'un grand de la musique de Maurice, hein, Jean-Claude Gaspard, hein, pour ne citer que lui. Ce morceau-là, hein, i apèl Problèm Kari, nou la vu le clip tout au long de ces deux dernières semaines sur la télé. François Auré qui était aussi, ben, comment on peut dire ça, le créateur, celui qui a fait le clip, le réalisateur, le réalisateur. Et comment elle est arrivée, cette chanson-là ? Voilà. An fin de kont, la, sé in vié, déza, le morso lé vié, é osi pou moin, i fé parti de mon vi, dan la mezir ke, dan in bout de tan, d'ayèr, mi té fine di sa dopi avan. Parske sa, an fin de kont, sé se morso-la, moin lavé fé ali dési Retourné, an 2014. Sa, sé son album. Son album, son album, ah, la, Retourné, hein. Retourné. Kan ou la parti pandan lontan, ou la retourné apré, la, hein, sé sa, hein. Voilà, moin la fé 17 an. Ouais, ouais. 17 an, moin la rien fé, koi. É parske ou koné, dan la vi, ou na dé périod lé dir é ou na dé périod lé tann. É donk, an 2014, lé shoz lété korèk. La, moin la fé le morso, lalbom Retourné, é du kou, moin té oblizé fé morso Jean-Claude Gaspard, Problèm Kari. É le tan la pasé, le tan la pasé, zordi zour mi di, i fo absoliman mi rann in ti omaz a Jean-Claude, parske si té pa li, pétèt moin noré pa shanté. Ou koné poukoi ? Parske kan moin lavé 15 an, kan moin la antann ali shanté, le promié morso moin la antann ali shanté, sété Contrôle de naissance, 45 tours, é lot fas, sété Pa to zafèr. La moin té ti marmay, é kan moin antann sa, la moin dan trou, é du kou, moin osi, moin la mèt amoin a shanté. Ah, d'accord. Alors, François, ou qui, la semaine dernière, a fait une petite interview chez Ignace, hein, oui, oui, avec Rodin, hein, Rodin, kamarad pou. Rodin, ouais, ouais, anvoy amoin. Ah, Rodin la anvoy aou, hein. Alors, koman ou la vu Ignace ? Et puis Ignace, c'était pas tout seul aussi, parce qu'elle avait aussi Ignace, Sandra. Sandra, Sandra, ensemble, hein. Un petit coucou. Ce morceau-là, on dirait que la interpèl aou sa ? Oui, oui, la interpèl amoin dan le sans ousa, moin lé pa tré mizik morisièn, moin. Mi koné, mi koné. Voilà, ouais. Mi koné, mi koné. Mé mi di, Dabitid, mi di plito, bin, Morisien i shant bien bann shanson morisièn. Bin, lès azot shant zot shanson. Anou, nou néna plin shanson pou nou shanté, anou. Mé la, se kou-si, Ignace la réisi a ral amoin dan son inivèr. Li la fé konprann amoin poukosa li té fé sa. Bon, sété lidé de fèr déza in omaz alor ke le boug lé ankor vivan. Bin, mi trouv sa manifik. Bin, lé vré, ou fé in omaz, Tout à fait. Si li lé mor, li voi pi. Oui. Bien sûr. La, li pé voir. Ouais, ouais. Épi, bon, du kou, bin, nou la koz in pé sur koman li la ariv avèk se mizik-la. Épi, bin, nou la réisi a fèr se klip-la ke mi trouv lé pa tro mal, tout le moun té kontan, épi voilà, koi. Ah, moin promié, hein. Ouais, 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 ouais. Mé Ignace, hein, excusez-moi, monsieur Ignace, hein, kom i apèl aou tou lé zour o téléfone, mi di monsieur Ignace, moin, hein. Ah, moin, mi di monsieur. Ah, non, non, mé non, parske sé in mésyé. Non, mavé di aou sa, sé sak la fé ke François la adéré a out shanson, sé ke ou la retransformé in ti pé lé parol an parol kréol, non ? Hein, François ? Non, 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 sé vréman le tèks, sé vréman le tèks, sa. La pa u in ti pé de transformasion a la mode kréol, non, non, mi pé pa pèrmèt amoin. Non, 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 ankor, ankor lalo. Ankor lalo. Non, sé vré, sé sé le tèks, vréman. Oui, oui, sé le tèks. Ah, ouais, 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 ouais. Sa, sé in morso ki la fé dansé in pakèt de moun isi a La Rényon pandan dé zané, dé zané. Mi rapèl, ma lavé, talèr la, mi dizé avèk Malo ki viendra nous rejoindre tout à l'heure dans l'émission pour jouer un petit peu, mi dizé tout à l'heure là-bas, sa sé dé morso ou nou la dans dési, é ma la gingn konkour séga la-dsi, parske moin té dans bien séga avan, hein, donk mintnan la fine shanj in ti pé, hein, mé avan la, hein. Ou té dans séga La Rényon, ou té dans séga morisien ? Ouais, lé dé, lé dé, lé dé. Mèm tousèl, moin té dans, hein. Ah, yo. Séga tousèl. Séga tousèl osi. Hein, sa sé dé morso ki la mark nout zénès. Oui. Hein, François osi, sa, mé mi voi otour de moin tout bann kamarad a ki mi mont le klip, anfin, nou rogard lé zimaz, bin, zot i di amoin, di, té, sa lé bien, sa, li shant bien morisien, li shant. Mé moin touzour trouv bizar akoz kréol La Rényon i èm la mizik Moris, la mizik morisien. Èske a travèr Ignace ou la konpri in pé, oubien sinon pa ankor ? Si, non, mi konpran, sé in mizik, mi diré, fasil a dansé, si ou vé, anfin, ki fé bouzé. Lé in pé diféran de la not. Lé vréman diféran, koi. Ouais, ouais, konplètman diféran, mé lé in mizik trè féstiv kan mèm, hein, kèlke par. Mé bon, voilà. Sé in mizik féstiv. Féstiv, hein. Voilà. Sé pou sa. Donk, dan la mezir ke moin kontinié sak talèr moin lavé di, kom moin la komans lorkès osi bonèr, a 16 an, é tout lé zorkès de bal lontan a La Rényon, kan mi di aou tout, sé tout. Bin, tout té sort séga morisien pou demoun dansé, hein. Mésyé Koutou. Exact. Ah, oui, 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 sé vré. Voilà, sété plis koté orkestrasion, anbians, tu vois, sé sa. Sé pou sa. É moin, sé mon zénérasion. Donk, du kou, moin té fé dans demoun dési bann morso konmsa. Non, lé sir ke dan, pardon, excusez-moi, mi koup aou, mé a La Rényon, si ou vé, pandan lontan, lavé poin vréman d'édikasion mizikal. Lédikasion mizikal lété fé par, bin, sa di ariv, sa di antann, sa di ékout, in pé la radio, in pé le bann zorkès. É sirman, lavé dé mizisien de Maurice ke lété isi, dé prodiktèr ki voulé pousé dan se sans-la. É sé pou sa ke bonpé de mizisien, an fèt, i koné pa la mizik rényonèz. Mi voi, par égzanp, pou pran in égzanp d'in kamarad, par égzanp, Patrick Persée, bin, néna de shoz li dékouv zordi. Pourtan, sé in moun ki la fini roulé, hein. Bin, dé konteni kréol de nout kiltir anou, lé trè pé koni, koi. Ouais, ouais. É donk, voilà poukoi néna plis Morisien. Ouais, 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 ouais. É Ignace, é in not zénérasion, parske é Ignace, pou razout in koush, hein, li èm shanj rienk morso morisien. Li koné bien, li koné bien, Patrick, mi di aou, sé zénérasion osi, sak lé inportan osi, sé de zénérasion an zénérasion. Ouais, ouais, bien sir. Bien sir. É la, kom antrin koz lorkès, sété, la, mi parl de, moin la an vinil, la, hein. Ouais, ouais, nou té an vinil, la. Ouais. Ah non, non, pa ankor konmsa. Pa konmsa ankor, sa sété in ti pé avan, hein. La, lavé ankor lo tourne-disk, té marsh avèk léléktrisité, hein. Voilà. Mé lo vinil, voilà. Ékout, Ignace, François, hein, nou sava in ti kou tout de suit, la, na Malo i rozoinn anou. Apré, nou sa fé in ti kou se morso-la tout de suit, sa ropriz k'ou la fé de Jean-Claude Gaspard ki apèl Problème Kari. Hein. Nou vèra tout à l'heure à la fin de l'émission ce clip que François a réalisé avèk ou la, hein. Mé la, tout de suit, la, in live directement ici, tranquillement, la, konmsa. Lé bon ? Mé bien sûr. Lé bon ? Ah, nou anvoy ali. Hein ? Alé, nou sava. Mi lès la plas à Malo parske li va zoué mié ke moin, bien sûr. Lé bon, alé, à tout de suite, hein, nou revien dans un petit instant. In zour madam Bob al bazar, touzour problèm kari. Mé li koné ki pou pri, li di a misyé Bob tro amani. Sé in pé dan légim, li pansé pou fé plézir son mari. In semèn, li asanm Bob a mèm la sos. 14 liv lalo pou 7 zour, diné, dézéné. Si kari lalo dan bol, misyé Bob ki finalman grogné. Li di a pou fé ali gingn kongolo si sa kontinié. Pa kapav tou lé zour lalo pandan 7 zour. Oh, ankor lalo. Si kari lalo ankor, mo fé la grèv, parol misyé Bob. Pi in not kari ki pa pou fé amoin gingn kongolo. Wi, mo ti di amoin kontan kari lalo, mé pa al sa konmsa. Néna plizièr lot zafèr pou manzé. Si kari lalo ankor, mo fé la grèv, parol misyé Bob. Pi in not kari ki pa pou fé amoin gingn kongolo. Wi, mo ti di amoin kontan kari lalo, mé pa al sa konmsa. Néna plizièr lot zafèr pou manzé. La semèn suivant, madam Bob rodé dan bazar. 14 liv sousou ki bien zèrmé, ti sousou listré. Li amenn sa la kaz, li di amoin pou aranz son kari. Sousou na pa pou fé toi gingn kongolo. Mèt sousou dan dèl poin, mèt lé poudal dan sousou. Li di a pwa sos blan, sos tout koulèr ou soi frikasé. Li di a misyé Bob, donn néné amoin lalo. Asèl la ma piya sousou ki té pou di amoin. Oh, ankor sousou. Si kari sousou ankor, mo fé la grèv, parol misyé Bob. Kui in not kari, par égzanp, atol ou soi pipangay. Wi, mo ti di amoin kontan nana sousou, mé pa al sa konmsa. Koz in pé pou mo pa gingn disoutri. Si kari sousou ankor, mo fé la grèv, parol misyé Bob. Kui in not kari, par égzanp, atol ou soi pipangay. Wi, mo ti di amoin kontan nana sousou, mé pa al sa konmsa. Koz in pé pou mo pa gingn disoutri. Patol mo fine kui, madam di a pipangay osi. Poin pou sot a Bob, li prétan si li manz sa souvan. Létan mo kui rav, tou lé soir li rèv koméraz. Brèd sos brinzèl, li di a la gratèl. Magoz la di aou tro amèr, ziro mont rotou. Vwèm tann li souflèr, zariko tann li gingn malad lakay. Pomdetèr tout la nuit, li larg bonm dé grat tou mo dra. Ay, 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 dan karay, pli rien ki vay. Ah, konmsa sa, hein ? Bon. Si ka mo koz a tousèr, pa fé toi pèr, parol misyé Bob. La in not métod mo sèrvi pou to gingn korèksion. Bobo fo sèn patol tout son dimansion dan la koz madam. Madam kriyé pardon, pa pou fé ankor. Si ka mo koz a tousèr, pa fé toi pèr, parol misyé Bob. La in not métod mo sèrvi pou to gingn korèksion. Bobo fo sèn patol tout son dimansion dan la koz madam. Madam kriyé pardon, pa pou fé ankor. Sa in ti zistoir bazar ki fine rakont moin. Dèrnié foi madam Bob ti ashté in zak pou fé kari. Bazar i pèz in zak 14 liv san dimandé. Madam la gèt sa, li frisoné. Èk difikilté li pansé, li na bal patol kri. Ashté zak 14 liv dan son laport, li pou gingn zakètri. San son dimansion, madam di a donn in piti piti. Zis in sèl répa ki nou pou oubli sa. On est encore là, on est de retour ici même sur ce plateau, sur Sur le plus grand plateau de l'océan Indien réunionnais. Exactement, exactement, exactement. Erèzman, la pa kaméra sou la tab la, sinon, voilà, mon shevi té anfl in ti pé, ou konpran. Kan François i di sa, mon shevi i anfl toultan, moin, hein. Ah, mé, atann. Li ramas pa, eh, li ramas pa mantèr, hein. Li ramas pa mantèr, li, non, non. Kan François i ramas mantèr. Ah bon ? Non, franchement, ousa ou trouv in plato de télévizion isi, La Réunion, ou dan l'océan Indien, ki koz kréol déza, toultan, pratikman, ah ouais, é i koz touzour de shoz ki apartien anou, a nout kiltir. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Donk, vé dir, sé pou sa, an sa, nou lé le pli gran plato de l'océan Indien. Bien sûr. É i fo pa avoir ont. É voilà, exactement. Nou parl de mizik, nou parl de sèt kiltir mizikal ki lé shèr anou, hein, kan mèm, hein. É sèt tradision-la, kan mèm, k'i fo pèrdir, parske Ignace, ou la pa shanté ke dé shanson morisièn, hein, konm talèr nou la vi la, mé osi d'ot shanson, hein. Oui. Par égzanp, Karibichik. Voilà, Karibichik. Mé avan sa, par égzanp, hein ? Mé avan sa, konm talèr ma vé dir, kan, an mèm tan, konm lavé dékouv Jean-Claude Gaspard, konm lavé 15 an la, moin té sava Chaudron, o sant CLJ, bin, moin la fé mon promié 45 tours a laz de 15 an. 15 an. Mon ti fanm la. Ouais. Intèrprétasion oubien vréman, avèk in kamarad, nou la konpozé, kamarad sa lékol avèk, é moin la intèrprété. É le sant, sé Centre Loisirs des Jeunes. Mi koné. É nou té ankadré par dé CRS. Voilà, o Chaudron. É sé o Chaudron. O Chaudron. Mé sé pou sa, zordi, moin, bon, ou koné kan ma démoli tousa, sé moin la rekonstrui tout le batiman. Ouais, ah bon ? Ouais, Kaz Kréol Konstriksion. François, mi pé fé in ti pé la pub pou moin, hein ? Mi pans ke i fo fé la pub. Sé moin, tout lé mézon dé jenn, anfin, lé kaz du Chaudron, a koté de la pisine, sé moin ki la konstrui. Ah, dakor, ok. Voilà, hein. Ah, super. Juste en passant, hein. Juste en passant, hein. Voilà, alor donk la, tout bann marmay Chaudron la, tout bann Chaudron la, bann la koni Ignace, kan nou té marmay. Mèm Serge Racol, le klavis, konm la di Nati Doued. Ah ouais ? Sé li la mont amoin in ti pé shanté dan la mezir é la tonalité. Tu comprends ? Ah, ouais, ouais, ouais. Dan la tonalité, linportan, dan la tonalité, hein. Ah, ben, oui, oui, sinon, in mizisien dan... Non, non, i fo zoué. É Ignace, sé dir, li, hein. Kan ou yèm, kan ou yèm, kan ou yèm, ou fé an sort de fé plézir aou, pou fé plézir lézot. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alor, Ignace, mi revien avèk se morso-la, hein, se Karibichik-la, hein. Oui. Mi koné, banna la koz bonpé si mon Karibichik dèrnièrman. La di konmsa ke mi mèt kotomili dan mon Karibichik é tousa, é mintnan, in gran kamarad amoin, hein, ki apèl Monsieur Laporte. Justement. Oui, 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 oui. Ou koné bien. Non, ah, hein, ou koné bien Monsieur Laporte. À qui dis-tu ? Voilà, hein, qui a écrit donc cette chanson-là, hein, Johnny. Coucou Johnny, hein, ou mank anou, hein, vien in ti kou parske i fodré k'ou revien in ti pé. Souvan, li di amoin konmsa, li va vni bat in ti karé, mé apré, ou koné, Johnny lé okipé, hein, Johnny lé okipé. I fo invit ali. Mé li va. Non, ma fini invit ali, Johnny. Épi, ma mèm pa bezoin invit ali, Johnny i koné shomin ousa i lé. Ben, li abit pa loin. Li abit pa loin an plis, hein. Johnny, li la ékri sèt shanson, hein, sèt shanson ki la fé le tour de La Réunion, ki la fé dansé pa mal de moun é ki la fé pran konsians osi a in sèrtin nonb de pèrsone ke l'expatriation, koman i di sa, kan ou sava de lot koté laba é ke, voilà, la nostalgie, la nostalgie k'ou néna kan ou lé lot koté laba, hein, ke péi i mank aou la, hein. Ébin, la, mi pans ke lavé poin de osi bon morso ke Karibichik, hein, pou donn se ti kou de punch la à tous ces gens qui sont expatriés, ces Réunionnais qui sont expatriés, qui ont envie de retourner à La Réunion, là, hein. Karibichik. Koman sa s'est passé comment, cette rencontre avec Johnny, là, Johnny Laporte ? Ben, figir aou, sé dan le sèrvis militèr. Hein ? Sèrvis militèr, nou té retrouvé, ben, nou té koné déza, piske moin té zoué déza dan lé Supersonic. É ali té komans konpozé, é sé o sèrvis militèr ke, kan nou la trouvé, li la di amoin, Ignace, li sa fé in morso pou moin. Hein. É kom li di, li la fé in morso pou moin la. Figir aou, zordi, kom i marsh dan shomin, demoun i di amoin, Ignace, ah, kan ou la arivé, don, Kan lo morso la sorti, ouais, ouais, zot té kroi ke sé moin la véki. Ah, non, mé atann, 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 atann. Néna bonpé d'moun, ah bon, oh, sèt aprémidi, konm la di ke Ignace, li vien isi la, François. Ah bon. La di amoin, bin, Ignace la véki konbien d'tan an métropol laba ? Mi di non, Ignace la zamé véki an métropol. Voilà. Ouais, exactement. Sé pou sa, moin, kan mi di, sa, sé, li la gingn fé in morso ki korèspon vréman amoin, mé sé son zistoir. Sé son zistoir, in ? Konpran ? Ouais, ouais. Sé son zistoir ke mi rakont. Sé sa in intèrprèt, an fin de kont. Ouais, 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 ouais. Mi mèt amoin, mi mèt amoin a son plas, koi. In intèrprèt sur mesure. Sé ke, on dira sa. Ouais. Ouais, ouais, ouais. On dira sa, ouais, ouais. In klip réalizé par nou-mèm, in, Kanal Austral, na kèlk tan de sela, Richard, in, é Niela osi ki té la dan se tan-la, ki lavé fé se klip-la. Néna omoin, oui, omoin 7, 8 an de sa, a pé pré. Ah, oui, oui. 7, 8 an de sa, a pé pré, la Rivière des Roches. É sa fé sa, ah, bin, landroi. Ouais, landroi ousa la bishik. Bin, ah, bin oui, non, mé sé vré, sé vré. Ouais, ouais, ouais. Zordi, ki pi manz bishik, ou koné ? Bin, bishik, zordi, néna 1 éro lo kilo. 1 éro ? Bin, ah, bin, i vann konzélé. Hein, i vann grande surface. Oui, grande surface, i vann 1 éro lo kilo ? 1 éro lo kilo, oui. Eh bin, di don. É ou koné, promié foi moin la manzé, in zour moin la gouté, in moun la fé, moin la pa trouv térib. Mé apré, moin la gouté, dot moun la fé, bin, bon, sé pa bishik fré, bien sir. Ouais, ouais. Mé sé trè manzab, hein. Mèt zinzanm. Voilà, i fo mèt in pé dedan, ouais. Zinzanm, lay, lay osi, lay osi, dakor. É nou la pankor éséyé. É ou kosa ou la mèt, ou ? Sa mèm, nou la pankor éséyé, koman li la mèt. Kotomili. Non, mé mèt kotomili dan bishik fré, bishik La Rényon, hein. Ouais, ouais. Voilà, hein, pa dan lézot, hein. É ou dizé, navé demoun la moukaté out kari bishik avèk sak ou la mèt dedan. Mé pétèt demoun la moukaté rienk pou moukaté, parske pétèt li lavé mèm poin lo bishik son kaz. Ah bin, ouais, ouais. Mé koi, konm la, mèm avèk bishik konzélé, bishik 1 éro, konm ou di, hein, é bin, mèm ladan, la, hein, lo sekré lé pa konpliké, hein. Zinzanm, lay é in ti pé kotomili a la fin. É mi asir azot ke lé zafèr lé bon. Hein ? Mé bon, hein, alon fé lé zafèr. Kan nou parl de manzé, ah, ou vé anvoy ali, ou la ? Alon fé lé zafèr. Ah, bin, alor. Ah, sé bon. Shant, ouais, ouais. Hein, sa shant in ti kou kari bishik, hein ? Mi lès Malo mon plas, hein, parske... Alé, bon, lès Malo plas, hein. Ankor bishik. Voilà, voilà, un petit hommage à Johnny Laporte, hein, qui a écrit cette chanson-là dans le temps, hein. Merci beaucoup. Nous, Richard me dit que tout est prêt. Nou sava tout de suite et nous revient dans un instant. O néna lontan oté, moin la pa retourné. Mon promié plézir kan mi ariv laba, bras papa, momon. Apré mon frèr, kroi amoin, mi pans mon pla favori. Mi pans mon kari, mon rougay mang, mon pla d'ri blan. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon da oté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon da oté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Kozé ! Kalalida, kozé, bouzé Lidia. I fo pasians oté pou rès laba lot koté. Tout i mank amoin, solèy, la fami, lanbians mon péi. Zordi lé désidé, mi sa pran lavion. A tout la fami, tout mon bann zami, mon ti kari. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èkspré dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èkspré dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Apré ma rakont aou la vi mi On est encore là, toujours, toujours avec Monsieur Ignace, avec Monsieur François aussi, Monsieur François Auré. Jean-Claude. Les gars, quand ils parlent, trois messieurs. Quand ils mettent monsieur devant, vous l'avez vu, hein ? Remark, noré été in pé mol si mi di mademoiselle Jean-Claude. Ah bah ouais, hein, ah ouais, ah ouais, c'est pas terrible. Ouais, jusqu'à présent, c'est pas encore le cas. Et François, hein, ou koné le ti bonom ki toultan sur la télé, i vien in ti kaskèt, ékri Kanal Austral desi, i apèl Monsieur Rodin. Ou koné pa li, ou ? Bah, mi koné, bah. Ah, ou koné ali, ou ? Domann ali. Ali, hein, François, Rodin, kosa li devien ? Ben, Rodin, lé toujour la mèm, li, tanzantan, li bouz in pé, kan li gingn. Kan li gingn. Ben. Mé poukoi, eskiz mon késtion. Hein. Poukoi Rodin na in ot voi ke la vot ? Parske amoin, mi kap lé voi. Amoin la, l'informatique. Mi kap. Non, mé, koz pa, koz pa. Non, non, mi kap lé voi, moin, mi kap lé voi, mé sa la va pa trouvé. Alor, si ou vé, moin navé in problèm, sé ke a shak foi mi fé in ti lémision, mi fé in anrozistroman, in afèr konmsa. Ou na la grip. Pa forséman la, non, mé apré la grip, mé i fo sa va koifé, i fo sa va aranz aou pou film aou, si ou vé. Mi di, hein, ma fabrik in ti pèrsonaz, é ma fabrik in voi ki va avèk. Ah, donk, ma fabrik le pèrsonaz é la voi. Ah. Donk, du kou, si ou vé, mi anrozis, sé moin mèm ki anrozis le tèks. Oui, oui. Mé solman, sa voi lé kalé, bon, avèk in frékans, machin. Ah, dakor, sé in voi anonim osi. Non, sé la voi de François. Sé la voi de Rodin. Mé aranzé in ti pé o nivo informatik, omoin, konmsa, tout le moun i koné pa. Non, épi shak pèrsonaz i doi avoir sa voi, koi. Voilà. Ben, sé konmsi, ben, mi kap moin lé voi. Oui, mé sa, sé la voi. Sa la, ma pa trapé. Non, mé sa, sé la voi de Rodin, voilà, de François. Sé la voi de Rodin. Sé la voi de Rodin. Voilà. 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 É voilà, sé la voi de Rodin. Ah, sé la voi de Rodin, oui. Ah, dakor. É moin na dot ti pèrsonaz konmsa, é avèk dot voi, si ou vé. Mé solman, la baz mèm, sé moin mèm ki fé lé voi, parske sinon, la, i fo sa rod in moun. La ou la bezoin fé in fraz, i fo sa rod in kamarad. Ou gingn pa anvoy amoin fraz la. Rod in kamarad pou ou. Voilà. Hein, rod in kamarad pou ou. É du kou, mi di, ben, rod in kamarad pou moin, ma fé inn moin mèm. Ou la fé inn pou ou mèm. Voilà. Non, mé la trouv bien, ma trouv bien sak ou fé, François. Ouais, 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 ouais. Mèrsi. Ah, si, ah, ouais, ouais. Mèrsi. Ah, Ignace, la politik, ou la, sé in afèr k'ou yèm bien sa. Mi domann pa François parske mi koné son poin de vi sur la politik, hein. Nou dé, li sa èt fashé talèr parske ali la, na pa mèm poin d'opinion ke moin. Donk, koz pa èk li. Mé avèk ou, la politik, ou, sé in gran istoir d'amour, sa, hein ? Non. Pa tro ? Non, non, la politik, sé, an fin de kont, tout lé politik. Tout lé politik. Ah oui, tout lé politik. Kisa la di sa ? Travèrs la rout, non, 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 lé politik. Ah, non. Ou koné kamarad la ? Oui, oui. Ou koné ali. Sé rod in kamarad pou li. Ali osi. Non, ou na politik politisièn é ou na politik. Ouais. Tout, voilà, tout lé politik. Ouais. Mé amoin, non. Non, pa de politik. Non, non. Pourtan, par kont, pourtan, in zour, ou la voulu prézant aou o zéléksion, hein, Ti Léon, oui, ou la port aou sou le non. Sa, sé mésyé Jacky Lechat. Jacky Lechat la fé so morso la. Mésyé, mi la di mésyé. Ouais, bien sûr, hein. Parske pou moin, La Rényon. In kamarad François ankor. Eh ben, kamarad François, hein. Mésyé Jacky Lechat, in gran kamarad aou. D'ayèr, pétèt, nou va fé in afèr bientô avèk li. Ah, mé bon. Voilà, ouais. Ouais, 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 ouais. Alor donk, a Maurice, pou moin, sé Jean-Claude Gaspard. Ouais. A La Rényon, sé Jacky Lechat. Jacky le Chat. Oui. Hein, li la fé pa mal de shanson osi, hein. Mé èske li la shanté sèt shanson ki apèl le Cirque Politique, é k'ou la shanté ou mèm, k'ou la intèrprété ou mèm pandan lontan ? Oui. Hein. Oui, li la shanté sèt shanson-la ? Oui. Hein, hein. Pétèt ou la pa antandi. Inn dé morso li la fé ke demoun la pa antandi. Si, li la... Parske Jacky le Chat, excuse-moi, hein, si François, machin, sa, mé li, li lé bien ankré in ti pé dan la politik, li, kan mèm, hein. Li na in poin de vu ki lé égal a li mèm, hein, kan machin, hein, sé son poin de vu, hein. Sé son poin de vu. Bien sûr, hein, voilà, comme shakinn, comme moin, comme ou, comme tout, hein. É Dieu merci, shakinn na son poin de vu, hein, bien sûr. Ah oui, oui, oui. Koi, in pé kom moin, li néna la movèz mani, pétèt, de dir sak li pans vréman. De dir tout o sak lé jan i pans tout ba. Sak, omoin, sak li, li pans. Lé vré. Non, li di, é non, mé donk, forséman, néna demoun i doi pa èm ali parske, ben, i doi shok, Mé néna i èm, néna i èm ali. Mé néna, bon, i èm ali, bien sûr. Ouais, ouais, bien sûr, bien sûr. Coucou, Monsieur le Chat. Monsieur Jacky le Chat. Jacky le Chat. Ah, oui, oui. Parske sak i èm pa li, an fèt, sé sak lé jan ke lé o pouvoir, ke tien lé manèt. Ben, forséman, puiske i gratign azot in pé de tan an tan, koi. Bien sûr. É pi, kan ou di tout o sak tout le moun i pans tout ba, forséman, ou lé in ti pé tirayé de tous les côtés. Exactement. Mé dan sèt shanson ki apèl le Cirque Politique, la, hein, mé la, vréman, èske sèt shanson-la, François, mi koné pa si ou la antandi sèt shanson-la, mé il y a quelques années de cela, il était impossible de chanter une chanson comme ça. Bien sûr. Impossible, hein. Ben, justement, voilà pourquoi le boug lété pa émé, parske dèk li di in afèr, ben, i mèt ali dedan in boit é li pas pi, tout simplement. Mé li la sort du, non, li la rès dan la boit pétèt, mé li la anlèv lé parol, li la anvoy shé Ignace laba, li la di, Ignace, alé shant morso-la pou moin. Non, non. Hein, non. Koman sa i pas ? Hein, figir aou la, néna in ot morso, mi di aou pa le tit, hein. Hein. Néna dé morso li té fine fé pou moin. Sa, avèk in ot morso, mi di pa le tit, ke pli tar ma shanté, ke na rien avèk la politik. Mé sé in zistoir vréman inkroiyab. Li la fé dé morso pou moin. Mé sé dé morso li la fé pou moin la, li té tonm dan le 17 an, talèr la, moin la di aou ke moin lavé dé sousi, té pa lé. Donk, moin la pa pi anrozistré. Sé pou sa mi di aou, li la anrozistré, li, sé dé morso. Li la pa pasé. É donk, le Cirque Politique, sé le Cirque Politique, apré lot morso, kom ma di, mi di pa ou, anfin, mi di pa zot non pli. Mé pli tar, pli tar, zot va oir, sé pa la politik, hein. Pli tar, zot va oir. Donk la, ali la, kan li la konèt amoin la, li la voulu fé morso pou moin. Li la konèt amoin, li la di amoin, dayèr, li la fé in morso si moin, ke zot i koné. Li la fé, na reparlé pli tar. Mé li la fé in morso dési moin. Dési ou ? Morso si Ignace. Ouais. Hein. Morso koman, mé lé pa koni, lé pa koni. Mé la, si nou revien a se morso, la politik, voilà, si nou revien a se morso-la, zot i gaskonn la politik kan mèm, hein, dan se morso-la, hein. Ah, lé pa loin de, lé pa loin de la vérité. Ah. Non, mi trouv sé la vérité, tout à fait. Ah bon ? Ouais. Non, mé di lé pa loin, ouais, oui, mé ékout, mé nos amis politiques ki ékout anou, banna, koman i fo i pran sa ? Mé ben, banna lé dedan, zot lé dedan, zot lé konmsa. Nou, nou voi azot konmsa. Ouais, ouais. Zot i voi pétèt pa zot konmsa, mé in fèy tol dé vèr lalkol, épi apré, ben, konbien de foi nou la vi sa ? Ékout lé parol. Dé fèy tol, in vèr lalkol, apré ou gingn voi, koi. Exactement. Anfin, avan, sa i marsh konmsa osi. Mé zordi, i marsh konmsa. I marsh konmsa osi. Bon, le vèr lalkol la shanzé. Mintnan, olié d'in vèr lalkol, sé in biyé 20 éro. Une coupe de champagne. Ouais, coupe champagne, voilà. É ni vi, ni vi, ni koni. Ah ouais, ouais. Mé i égzis pa. Ouais, ouais. É le fèy tol, sé in ti travay pou le kamarad a koté. Voilà, sé in ti kontra, voilà, sé in fèy tol, koi. Ouais, ouais, ouais. É Ignace, kan ou la shant sèt shanson-la, té pèrsuadé ke la politik lété osi koronpi ke sa ? Dizon non, amoin, kom la shant sa, sé plito koté le komik, koi. Ah ouais. Atann, atann. Ah ouais, voilà, sé sa. Lé bon, lé bon, lé bon. Ah ouais, pi, voilà. Lé bon. Ignace, ma poz la késtion François. Atann, atann, ma poz la késtion François, la. François, ou pans vréman ke la politik lé osi koronpi ke sa ? Oui, mi pans ke oui, bien sûr. Mé kan li gingn réponn, nou la fé konmsa. Non, mé moin, mi pans ke oui. Mintnan, na sirman dé politisien ke lé ankor an éta d'avoir in manda dan zot min, ki va dir non. Ouais. Mé apré, kan zot nora pi le manda, pétèt zot va dir oui. Ouais. Mé bon, sa, tousa i dépan de ousa ou lé, koi. Ouais, ouais. On va construire un pont, la rivière viendra après. Sa, ma la antandu pandan lontan. Voilà. É dan sèt shanson-la, ou antann ankor pa mal de shoz ankor. Mi lès azot ékout sèt shanson-la tout de suite, François. Lé bon, nou sava ? Ékout parol, ben, ékout lé parol. Ékout sirtou lé parol de sèt shanson-la. I apèl le sirk politik, pa le sirk konm nout troi sirk anou, hein, ki son Salazie, Mafate é Cilaos, hein. Sé vréman le sirk dan lekèl, eh ben, na le clown a l'intérieur, hein. Ben, justement, lé clown a l'intérieur, hein. Alor, ma la antandu, la pa lontan, ma vi in blag pasé, sé pourquoi il n'y a plus de clowns dans les cirques ? Ben, la réponse, c'était, ils sont tous au gouvernement. Ouais, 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 ouais. Avèk in né roz oubien san né roz ? Oh, mintnan, mèm san né roz, mèm san né roz, nou lé in clown, alor. Alé, bon, nou sava tout de suite ékout bien lé parol avèk Ignace ki sera a la shanson, la. É pi apré, le gestuel osi, lé inportan, hein, François, le gestuel de, ou koné le gestuel de Monsieur Ignace, hein. Nou sava pa dir, nou sava tout de suite, apré nou revien dan in ti instan. Dan nout ti paradi, nout ti Réunion, a shak foi ki ariv in périod zéléksion, shak kandida i trouv touzour lokazion pou dir ke li, li lé bouré de bone zintansion. A tout lé problèm, li na la solision. Avèk li, le shomaz, la mizèr, pi késtion. Sak lé pli maran, sé ke le piblik lé kontan, èk dé parol, dé vèr lalkol, viv Ti Léon. Sak té an plas, la pasé sak li la fé. Moin a son plas, ala sak moin noré fé. É li ékspoz sé zidé kapital, épi li éksploz pou li kol son rival. Dan son diskour, néna tout le nésésèr. Tout kozman pou désann son ladvèrsèr. Moin mi rigol, la poin rien de pli komik. Na poin sirk i fé ri otan ke la politik. Na poin sirk i fé ri otan ke la politik. Na défoi mi vé sèd a la tantasion, poz mon kandidatir o proshèn zéléksion. La blag moin néna, moin lé sir banna, san konfésion, va donn amoin labsolision. Lé tèlman fasil pou pèn bann domoun la, promèt azot in bout la lune, ninport kosa. Sak lé pli maran, sé ke le piblik lé kontan, èk dé parol, dé vèr lalkol, viv Ti Léon. Sak té an plas, la pasé sak li la fé. Avèk moin an plas, ala sak mi sava fé. Pou alé malad, in foi par moi nora distribision gratuit o Mortora. Tout suit apré, a le mo gratuit lé di. Zot tout i kri é zot i aplodi. Moin mi rigol, la poin rien de pli komik. Tout sé kouyon ki kroi o promès politik. Tout sé kouyon ki kroi o promès politik. Na poin sirk i fé ri otan ke la politik. Na poin sirk i fé ri otan ke la politik. Viv Ti Léon. Dernier virage. Ah, dernier virage, dernière partie de cette émission-là, François, hein ? Hein ? Non, mi pans ke nou va konprann poukoi li la di sa a la fin. À la fin, tout à l'heure, hein, dernier virage, hein. Oui, oui, nou va konèt, ah, li koné zafèr, li. Ah, oté. Ben, poukoi li abit dan l'Ouest ? Parske néna domoun dan l'Ouest i koné zafèr. Ah, non. La pli i tonm pa, lé normal. Anou, kan la pli i tonm, i éfas tout nout pa. Eh ben, la, zordi, moin la ni la, lé poin la pli, é amoin, mi sort laba, lavé la pli, hein. Ah, zot lavé ? Ah, shanjman klimatik. Ou sové, mi sa di aou, moin, shanjman klimatik, lé oblizé. Ankor in kou de Vergès. Oui, voilà, paix à son âme. Voilà. Monsieur Vergès qui était, ben, qui a su, voilà, qui savait que demain, il fallait que nous bataille pour l'écologie, hein, il fallait que nous bataille pour faire en sorte que nou na un espace vert ici à La Réunion. D'ailleurs, ou koné les pelotes, ou ? ou le pelèt, hein, sa dépan koman on l'apèl. An fèt, sé dé ti biy de boi, la, k'on vé ramené isi a La Rényon pou ranplasé le karbiran fosil k'on itiliz isi, la, hein. In ti pé osi de karbiran a baz d'étanol avèk dé plant osi, hein. Hein, é aktièlman, on parl bokou de sa, la. Sé pou lé santral, sa. Sinon, pou lé santral, pou lé santral éléktrik. Pou lé santral éléktrik. Ben, sirman, si in politisien i gingn in moné la-dsi, li va vnir. Ouais. Li revien sur in pé sak nou la di talèr la, ouais. Nou va fé in émision bientôt sur cette économie verte, hein, qui est peut-être une écologie verte, mais avant tout une économie verte et qui est, comme on dit, peut-être un petit peu une économie un peu à la mode. À la mode. À la mode, on va dire. Voilà, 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 hein, voilà, hein. Ignace est toujours avec nous, hein. Hein, Ignace, lé la mèm. Ignace Alma, Ignace Alma. Ah ouais, ouais, ouais. Hein. Toujours là. Oui, mé Ignace, ma la koni Ignace sous toutes ses formes, sous tous ses visages, avec des cheveux noirs, des cheveux blancs, des cheveux gris, avec la moustache, sans la moustache, avec des locks, sans les locks, hein, avec la barbe, sans la barbe. Ben, ou la pa lir liv Ombrax, non ? Non, ma pa lir. Koman ? Non, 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 non. Non, Ombrax té dégiz ali an tout, Ah bon ? Ah ben oui. Ou lé prèsk a la limit in kaméléon, ou s'adapt aou a tout sitiasion, prèsk, mé na linprésion k'ou adapt aou a tout lé zané ki pas. Shak ané, ben, Ignace na in nouvèl form. Li renaît tel le phénix de ses cendres, hein, é ou revien avèk in nouvèl imaz, hein. Voilà, ouais. I fo avoir pèr, oubien sinon, i fo dir Ignace, mèrsi Bondié d'avoir kréé Ignace pou nou. Non, mé i fo dir mèrsi Bondié de tout fason. Mèrsi Bondié. Mèm si nou la pèr, i fodra dir mèrsi Bondié kan mèm. Hein, hein. Ou la koni osi Ignace sou tout sé form. Oui, oui, anfin, mé ke pa, pétèt pa tout, mé sou plizièr form, oui. Sou plizièr form. Hein, sété vréman in volonté de shé ou de shanjé in ti pé le look a shak foi, konmsa. Sé zis tou sinpleman pou, dan mon péi, i èm pa di, ba, moin, sé zis pou fé romark amoin, hein. Voilà. Ba, ékout, Malbar té konmsa. Ah bon, non, mé moin, François, moin, mi kalkil, sété Malbar té konmsa. Ba, la prèv ke non. Mi fé romark amoin, la komisyon dan se mèm sin, lé laba, té Ignace. Sé vré. Ouais, ouais, ouais. Nou va alé finir, anfin, pa finir ankor, hein, in dèrnièr shanson avèk in shanson Titine, hein. Oui. Hein, Titine, sété in shanson ke lé arivé dan kèl périod, sa, de out vi ? Voilà. Titine, la, sa, lé arivé dan le tan, néna in morso ke nou oubli parlé, ma la pa shanté, sété Asi roul amoin. Ay, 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 mon koko. Ouais. Sa, sété an 1980. É di kou, an mèm tan osi, moin lavé fé Titine, sété le mèm otèr-konpozitèr. Sété Noël Ducap. Anou, nou té apèl ali Nono. É di kou, sé le frèr, ben, sé le frèr de Narmine Ducap. Ah, ouais, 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 ouais. Tu comprends ? Donk, ba, la u la shans de travay avèk dé gran otèr-konpozitèr, Ah, mé ouais, mine de rien, mi di sa, sé in shans. Ouais. Sé in shans pou moin, tu comprends ? François, ou la déza poz la késtion dan bann interview k'ou la fé avèk Ignace, poukoi li la été toujour in intèrprétatèr o lié d'in... D'in ékrivasié. In ékrivasié. Hein ? Intèrprèt plito ke, Intèrprèt plito ke otèr. Ouais. Ben, Ba, la késtion lé pozé. La késtion lé pozé. Voilà. Sé pou sa mi di aou, amoin la, o dépar la, moin la komans ékri in ti pé, moin. Mé kom la vi in boug konmsa ki le sak, sak ki té ékri, fransman, mi di aou, o fon di kèr. Mé kan mi fé in afèr, mi fé bien ke mi gingn, donk mi té voi amoin mié shanté ke d'ékrir. Mé i égzis pi demoun konm ou, konm la, tout bann shantèr, i vien sorti, konm la, la, zot i intèrprèt in ti pé, mé apré, zot i fé zot prop shanson. Non ? Oui, ah ben, ou la bien di zot. Ah, ou non ? Ah, moin sé Ignace, ouais. Ignace, non, mé sé celui qui veut se faire remarquer. Ah, ben oui, ouais, ouais, non, mé sé vré, sé vré, donk, mi di aou sa, lafèr. Parske moin, mi koné, si nou réfléshi, na dé pèrsone pli loin ke sa. Parl pa de La Rényon, la, mi parl. Ben, na dé pèrsone, i ékri, i shant pa. Ouais. Sé vré. Bon, bokou. Ah ! Bokou ki ékri, ki shant pa, hein. Voilà. Ouais, ouais. É moin, mi koné, mi gingn shanté. Ouais, ouais. Ah, sa, ou gingn shanté, hein. Ben, mi shant. Ouais, ouais, lé bon. Ah, é nou rogard tout de suite sèt shanson-la, Titine. Titine. Lé bon ? Ah, ouais, lé bon, hein ? Lé bon, hein ? L'heure nous est comptée, donk nou rogard tout de suite se morso-la, apré nou revien. Alé, à tout de suite. Arèt kri-kri tro for, té Titine avèk ton bann marmay. Sinon té va gingn kout baramine, sa va sèm la pagay. Ti fanm i rès la o koté de, i yèm boir son kout sèk. Kan li la fini rond dan santié, li lé pli for ke le gèp. Arèt kri-kri tro for, té Titine avèk ton bann marmay. Sinon té va gingn kout baramine, sa va sèm la pagay. Ti fanm i rès la o koté de, i yèm boir son kout sèk. Kan li la fini rond dan santié, li lé pli for ke le gèp. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soin noir kom in bou. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soin noir kom in pou. Titine, tout la zourné la ti kri, gingn pi repozé. Nana solèy, nana la pli, ti rouv ton gran gozié. Ton bann voizin i yèm komèr, azot rod kékshoz pou toué. Si ti arèt pa fé ton tapaz, ton bout zot va trouvé. Titine, tout la zourné la ti kri, gingn pi repozé. Nana solèy, nana la pli, ti rouv ton gran gozié. Ton bann voizin i yèm komèr, azot rod kékshoz pou toué. Si ti arèt pa fé ton tapaz, ton bout zot va trouvé. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soin noir kom in pou. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soin noir kom in pou. Sirtou son ti gramoun, lé soin noir kom in pou. Sirtou son ti gramoun, lé soin noir kom in pou. Sirtou son ti gramoun, lé soin noir kom in pou. Ében, dernié viraz, hein, Ignace, dernié viraz. Dernié viraz. Dernié viraz, hein. Dernié viraz. Ah, ouais, mé sa, lé kom la finision, le Ouais, ouais, la fé dernié viraz, mé la, sé ankor le La, sé le vré dernié viraz. La, sé le vré dernié, sé le vré dernié viraz, hein. Sé pou sa, mi profit de lokazion, mi remèrsi aou, François. Nou la fé in bon travay ansanm. Oui, oui, vréman, nou la fé in bon travay. San oublié Mao. Mao, nou fo vréman fé in ti koukou a Mao. Ay, ay, ay. Mao, sé la pèrsone shé ki nou la tourn le klip. O Four Mao, a Saint-Leu. Mao, sé in pèrsonaz ékstraordinèr, vréman, ki donn tout sa ki néna. Ou la di amoin, in zour ou lot, i fodra nou fé in émision de kuizine laba shé Mao, hein. Ben, i fodra, bon, nou va rokozé. Nou va rokozé. Nou va rokozé, hein. É Ignace lé la avèk sèt shanson-la. Nou la pa parl de Sandra, ki lé pandan tout le lon du klip osi. Sandra, mé pa solman dan sèt shanson-la, mé Sandra lé souvan avèk ou dan plizièr shanson, hein. Oui, touzour. I fodré obligatoirman ke nou fé in ti koukou a Sandra. Ah, voilà, sé sa, bien sir, in ti koukou a Sandra. Mé ou koné, apré, dan la vi, li travay, mé pa toultan i gingn sorti. Mèm kan i grèv, défoi, i gingn pa alé grévé, épi i alé travay. Ah, mé bien sir, bien sir. Donk, du kou, toultan nou lé avèk. Ah, ouais. D'ayèr, ou rokoné, sé la promièr foi li lé pa la. Bien sir, égzaktoman, égzaktoman, ah bon, sé sa. Égzaktoman. Mé dan se klip-la, lavé osi kèlkin, in dansèz osi, hein. In dansèz an zone, épi apré an ot koulèr, mé oui. Ticia. Ticia Ramacha, hein, ki lété osi dan se klip-la. Ah ouais, ben, mèrsi osi, hein. Ah. I tourn, hein ? Ah oui, oui, oui. Ouais. I tourn sur plas tout. Ay, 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 ayo, ayo. Ayo, ayo, kom ou di. Oui, mi remèrsi Ticia osi. Voilà, mi pé remèrsi ankor kèlk ti koukou, bien, lé bon. Hein ? Voilà, ben, mi, Alain osi. le mari de Sandra, parske Bien sûr. Qui est pianiste si Sandra, aussi, voilà, qui joue du piano aussi dans la chanson. Voilà, épi tout le bann mizisien, Ambiance Système, bin, nou zoué avèk, nou na dé program, orkès é spèktak. Ouais, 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 ouais. Nou fé lé dé. Épi, in ti koukou a tout la fami, é osi in koukou a tout mon zansien kolèg. Parske li lé a la retrèt, li. Mintnan, li lé a la retrèt, li fé pi la grèv. Mé moin la u pèr ke tout d'in kou, li té di, tout mon zansien zami. Non, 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 sé pa... Non, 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 kolèg, tout mon zansien kolèg. Non, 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 in ti koukou azot, in ti koukou azot, é la retrèt, lé gayar. Ouais, ouais, é tout bann kamarad laba, Saint-Leu, a koté de Stella Matutina. Oui, tout à fait. Voilà, hein. Tout à fait, mèrsi. Nou pé dir azot, si zot i travay ankor, ke i fo fé la grèv pou gingn la retrèt a 50 an. Lé myé. Ouais, ouais. Non, mé, non, mé, non, mé Ali la gagné, li, hein. Ali la gagné, li, hein. Alor, esplik anou koman sa se fé k'ou la gingn la retrèt a 50 an. 50 an. Non, pa 50 an. Moin lavé shoizi, si ou vé, in métié ousa va a la retrèt le pli rapidman posib. Sété mon shoi. Alor, lavé dé shoz posib. Soi instit, soi jandarm. Jandarm, mi pans moin noré pa ariv a la retrèt, si ou vé. Donk, moin la shoizi instit. É voilà. Mé instit, mintnan, la, lé fini. I fo atann 64 an osi, an tou ka, si la loi lé rekondui, hein, anfin, lé kondui, hein. Mé i voi ke Macron, i fé pa lékol, pourtan, li lé avèk in métrès lékol. Sa métrès. Sa métrès la fé lékol, sa madam. Sa madam la fé lékol pou li osi. Voilà. Bien sûr, an tou ka. Bon, nou, sa, nou lé pa la pou sa. Ignace, mèrsi bien. Au contraire, au contraire, Jean-Claude. Mèrsi. É dèk moin néna in nouvo zafèr, dèk moin néna in nouvo zafèr, ou koné koman fo fé. Mi vien, hein ? Ou lé pli pré de François. Donk, ou apèl François in ti kou, hein ? Exactement, nou lé a dé, nou lé a dé. Voilà, voilà, hein, parske François, bien entendu, shé Kanal Austral, kom Kanal Austral lé shé zot, hein. Donk, François s'occupe un petit peu de la partie ouest de La Réunion, François. Voilà, c'est ça ? De l'océan Indien. Et de l'océan Indien, bien sûr, hein. K2C, croisée de chemin, chaque semaine avec vous. Avec un, ouais, voilà, un challenge. Un challenge. La vie, en fait, la vie de tout le monde, c'est que des rencontres. Sé na rienk lé rankont ki fé out vi, an fèt. Mé kroizé de shemin, sé dé rankont. D'accord. Voilà. Ah ouais. É rankont kom dan la kroizé de shemin, ousa i mèt lavann osi. Bien sûr, hein. É pi sitron é koko é tout. Mé kosa ou néna èk Malbar zordi ? Ah, mé na pa rienk Malbar i fé sa, tout, ouais, tout le monde fait ça. Kréol, tout kréol. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ka bezoin. En tout cas, ce Croisée de chemin, zot i pé retrouver chaque semaine sur Kanal Austral, bien entendu, avec plusieurs... Et uniquement sur Kanal Austral. Eh, uniquement, ousa ou sa trouv sa ankor, ou la ? Exactement. Lé pa posib. Hein ? Lé pa posib. Merci beaucoup, Ignace. Merci. Merci, merci, François. Nou retrouv... É nou retrouv sa. Le bon plaisir de nous revoir. Bien sûr, nou retrouv la prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Bien sûr, nou fini avec ce clip qui est Problème Kari avec Lalo, avec Chouchou, Margoz, Margoz et tout ça. Heureusement, nous, ce soir-là, hein, nou manz in ti soté de porc aux légumes. É néna osi in ti kari poulé a koté ke banna, néna Malo. Non, Malo pa travay se soir, li, hein. Anfin, li la ni bat kari, mé li la pa, konmsa, li fé pa se soir. Donk, néna, bin, li fé la mizik se soir, néna Christian avèk, non, néna Patrick avèk Toto se soir. Hein ? Merci bien. Hein ? Et puis après, nou va dir merci quand même à François qui a fait ce clip-là. Hein ? Dèrièr laba, néna Richard osi, fo nou dir mèrsi, parske Richard osi, aswar la. Ah, aswar, li travay, ah, li travay se soir, li travay se soir. Bon. Ok, merci bien. Merci François. Allez, merci. À toi. Merci Ignace. Merci. Hein, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme chaque semaine, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. In zour, madam Bob al bazar, touzour problèm kari. Mé li koné ki pou pri, li di a misié Bob tro amani. Sé in pé dan légim, li pansé pou fé plézir son mari. In semèn, li asanm Bob ar mèm la sos. Ta 14 liv lalo pou sèt zour diné dézéné. Ti kari lalo dan bol, Misié Bob ki finalman grogné. Li di a pou fé li gingn kongolo si sa kontinié. Pa kapav tou lé zour lalo pandan sèt zour. Oh, ankor lalo? Ti kari lalo ankor, moin fé la grèv, parol Misié Bob. Kui in not kari ki va pou fé amoin gingn kongolo. Wi, mo ti di amoin kontan kari lalo, mé pa al sa konmsa. Néna plizièr lot zafèr pou manzé. Ti kari lalo ankor, moin fé la grèv, parol Misié Bob. Kui in not kari ki va pou fé amoin gingn kongolo. Wi, mo ti di amoin kontan kari lalo, mé pa al sa konmsa. Néna plizièr lot zafèr pou manzé. La semèn suivant, madam Bob rodé dan bazar. 14 liv sousou ki vien sèrmé, ti sousou listré. Li amenn sa la kaz, li di amoin pou aranz son kari. Sousou na pa pou fé toi gingn kongolo. Mèt sousou dan dal, prèt mèt lé pou dal dan sousou. Plizièr foi sos blan, sos tout koulèr, ouswa frikasé. Li di a Misié Bob, toné, néné amoin lalo. Astèr la ma piyar sousou ki to pou di amoin. Oh, ankor sousou? Ti kari sousou ankor, moin fé la grèv, parol Misié Bob. Kui in not kari, par égzanp, atol ouswa pipangay. Wi, mo ti di amoin kontan nana sousou, mé pa al sa konmsa. Koz in pé pou moin pa gingn ti soutri. Ti kari sousou ankor, moin fé la grèv, parol Misié Bob. Kui in not kari, par égzanp, atol ouswa pipangay. Wi, mo ti di amoin kontan nana sousou, mé pa al sa konmsa. Koz in pé pou moin pa gingn ti soutri. Atol mo fine kui, madam di a pipangay osi. Konn pou sot a Bob, li prétan si li manz sa souvan. Létan mo kui rav, tou lé soir li rèv koméraz. Brèd sos brinzèl, li di a la gratèl. Margoz la di aou tro amèr, siro mon tro dou. Fwèm tann li souflèr zariko, tann li gingn malad lakay. Pomdetèr tout la nuit, li larg bonm, dégrad tout mo dra. Ay, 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 dan karay, pli rien ki vay. Oh, konmsa sa, in? Bon, si kan mo koz a dousèr, pa fé toi pèr, parol Misié Bob. La in not métod mo sèrvi pou to gingn koréksion. Bon, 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 sèn pa tol tout so dimansion dan la goz madam. Madam kriyé pardon, pa pou fé ankor. Si kan mo koz a dousèr, pa fé toi pèr, parol Misié Bob. La in not métod mo sèrvi pou to gingn koréksion. Bon, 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 sèn pa tol tout so dimansion dan la goz madam. Madam kriyé pardon, pa pou fé ankor. Sa in ti zistoir bazar ki fine rakont moin. Dèrnié foi madam Bob ti ashté in sak pou fé kari. Bazar i pèz in sak 14 liv san dimandé. Madam la gèt sa, li frisoné. Èk difikilté li pansé, li na bal pa tol kri. Ashté sak 14 liv dan son lapot, li pou gingn sak étri. San so dimansion, madam ti a donn in piti piti. Zis pou in sèl répa ki nou pou